Baatto loosidhe galtino dagoomi dirunni lamenna sase higge loosidhanno gede assate dandiissiissanno looso loonsanni hee'noonnita qoqqowu gorsu latishshi ejense egensiissu. Ejense Boni Gangaye woradira gorsu latishshi aana illachishino qajeelsha baatto loosidhe galtinoriranna wolootta hajo la'annonsa bissara uyitino. Kaasa Jombola. Gobboomu deerrinni baatto loosidhe galtino dagoomi xeenu wogga calla agadhatenni fulte gorsu latishshira bobbahatenni sagaletenni umonsa dandaatenni sa'e miinjansa gotti assidhanno gede baxxino illacha tunge loonsanni hee'noonni. Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma wayinna shiilote biiro gorsu latishshi ejense Booni Gaangaawi woradira afamanno dagoomira handaaru aana illachishino qajeelsha uyitu yannara ejensete sooreessi kalaa Mesfin Belayihu coyi'ranni, Baatto loosidhe galtino dagoomi heeshsho woyyeessate qoqqowu deerrinni hixamanyine loonsanni hee'noonnita xawisino. Dirunni mitteenke loosi'ne buximate fulle danfeemmo. Buximate fulleemmo doogo dirunni lame hinge hakkiino sae sase shoole hinge dirunni irsha loosi'ne hattiinni laalcho afi'nummorooti buximate fulleemmo. Tenne damo fulleemmo doogo mittenna mitte gorsu loosooti. Qoqqowu giddo sa'e sa'e hanafote aana afantanno pirojekitubba rahotenni loosu giddora e'anno gede assate jawaata millimmo assinanni hee'noonnitano buuxisino. Qoqqowu mangisteno hattono Itophiyu mangiste gorsa uytino baxxino laooshshinni haaro hananfeemmoha calla ikkikkinni hanafante loosu giddo e'inokki pirojekitubba baala qorqorshine noowa hanse loosu giddo eessate. Xa Sidaamu qoqqowi giddo hananfoommo, duuchawa hananfe xa loosu giddo eessinanni hee'noommo pirojekitubba no. Malawe Arbagona eessinanni hee'noommo. Xa Booni gaangaawira noo galalchi pirojekiteno gatamarre haaru garinni gatamarre. Koye albaa rosantino xa gin iillitaakki dagara gatamarreemmo pirojekite carata fushshine gunde hee'noommo. Tini pirojekitubba marte umo gantaa woyte Sidaamu giddo noota buximate woynim mannu umosi sagalete dandaanno gede assate ha'neemmo doogora lowo turgume noosi yine hendeemmo konne qajeelsha. Boorni Gaangaawi Woradihu Layinki Gashshaanchinna Interpirayzootunna Industirete Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Shuumiye Shundeho isi widoonni, Woradaho loonsanni hee'noonni gorsu latishshi pirojekitubba dagoomu horonsi'raanchimma buuxisiissannota ikkase huwachishino. Dagankeno horonsidhanni noohu aanteteno tenne qooxeessinkera noo daga sagaletenni umonsa dandiitanno gede jaware irkisanni noonna lowo looso loonsanni hee'noonni loosooti. Kuni silxaani techohuno wossaanyenna hasiisanno qajeelshaati yitaati nooe. Qajeelshu beeqqaanonna gorsu latishshi aana bobbakkinori baatto loosidhe galtino daga uytino hedonnino, Sa'u yannara rosichunni calla laashshidhanni keeshshansa kulte, qajeelshu kayinni yannitte hayyo widira reekkannonsaha ikkasi coyidhino. Ninke budunni akkaate baatto umme ka'neentinni gandaho yinanni gedeericho loonse ka'neentinni lowo bayichi seedinse adhine ha'nanni yawu alba keeshshinoommo. Keeshshinummo gedensaanni kayinni lamu diri akkawaawera kayinni mengiste kayi tenne kayinaale horoonsi'neemmo gede injoonna hayyo kalaqqeenna horoonsi'ra jammarrummo yaate. Albinkuyi lowo geeshshi qajeelsanno hoogatenni Illachinshe ka'neentinni hakkoye dargano la'a hoogatenni kainohunni lowo geeshshi horaameeyye ikkinikki keeshshinoonni. Xa kayinni muli yanna kawa dagano bashshonkuyi lowo raada afidhino ginizaawe afi'ra hoogate kainohunni lowo geeshshano horoonsidhukkiiti keeshshitinohu. Xa kayi shoolu diri kawa gorsu maatiro affino. Loosinsa harinsho aana kayinni sa'e sa'e wayi anje xaaddannonsahura hajo la'annonsa bissa taashshitannonsa gedeno xa'mitino. Mitiimmubba no mereero yaate. Mikinaatuno maati wayi lowo geeshsha horonsidhanna taxaqqaame lowote. Taxaqqaame ikkitu likke wayi iilla didandiino. Mikinaatu wayi iilla dandaa hoogiro maati ba xinaate assini yannara wayi goddoolo akkawaawera xinaate assinoonna kini kayi wayi goddoola calla ikkikkinni wayi aleegeno duucha beehamawo yaate. Mannu umisinni ume horonsi'raati hayyote umisi hayyo horonsi'raati duucha doogga no yaate. Tenne duucha dooggo nootenni kainohunni wayi mare kaentinni duuchu manna tuqe diillino. Xa wayi iillara nafa woreyoonni noohura iillara dandiinokki daafira tennella mangistenna ki'ne la'ine ka'ineentinni wayi duuchunkura iilleennanke konne worada sagalete umo dandawo gede assineemmota gede assitinankera xa'mireemmo. Tini lamu gari amadantaate. Mitte wayi potenshaale la'neemmote. Wayi potenshaalenna amandoommo komaande woynim horonsi'ranote manni yineemmoti taala hoogate. Layinkiti amanyootu horonsi'ra hoogate. Xa mite akkawera la'neemmo woyte mitu manni barra wo'ma fa'ne qaera eessire horonsi'nanni amanyooti gara ikkinokki daafira kalaqamaareeti. Konne xa xa togo qajeelsha taashshineemmote. Qajeela uyinanni, marre taashshinanni, dagate komite noonke, sase komite noonke, astadarawe komite noonke yineemmoti, waa kafafaltanno komite noonke, fayinaanse amaddanno komite noonke. Konni sasenta komitera yanna yannate marre qajeelsha uyinanni, hiitto assine taalo taalo base assate. Layinkiti potenshaal ajjootera. Hatteera xa Sidaamu gede jammarroommoti duuchate. Mitte harawa horonsi'neemmote, surface water yine woshshineemmote. Layinkiti ground water horonsi'neemmo kaayyooti. Tenne kaayyo afi'neemmo waa afi'neemmokki basera hananfeemmo kaayyo ikkitanno. Amaalete mini miillanna dagate ledo halamme loosatenni dagooma raateessitanni afantanno heeshshote oolto gatisate albisa mixote bissa assidhe loossannota Arooreessu, Alatta Wondinna Wonshi woradi gashshootta xawissu. Woraddate amaalete minna sa'u agannara loonsoonni loosu gumulshuwa aana hasaabbino Deliil Qaasimihu odoo shiqishanno. Arooreessu woradi amaale mini shoolki doorshu diri lemina sayikki uurrinshu songonni lamu kumina tonaa shoolu baajettete diri honsu agani loosu gumulshi keenu rippoorte shiqqeenna hasaawinoha ikkanna rippoorte shiqishinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Selemoon Qaawato fayyimate handaarinni meessaneetinna qarqaru co'ichimma agadhatenni taraabbanno xisso gargadhate loonsoonni loosi dancha ikkasi kule Dagooma hanqaffino fayyimmate woowe owaantenni tonaa onte kumenna lemina sette qansoota owaante toraameeyye assate amandoonni mixonni honse kume mitto xibbenna tonaa mitto manna miilla assatenni owaante afidhanno assinoonni yiino. Tenne yannara dikkote aana hasiisannokki garinni waagu lexxo luphi yitanni haratenni kainohunni mitiimma ikkite afantanno heeshshote ooltonni gatate gibrinnu looso jawaachisha doorshu nookki hajo ikkitinota kulinohu qaru gashshaanchi, daga sagaletenni umonsa dandiitanno gede illacha tunge loonsanni hee'noonnitano buuxisino. Amaalete minihu qaru songaafichi kalaa Nuguse Woraanihu isi widoonni, amaalete mini daga riqiwinoha ikkasinni bayiriidi seerinni aamaminnosi biilloonyi garinni mootimmate loosi minna loosu harunso, buuxonna keeno assine daganniha danchu gashshootinna latishshu horaameessimma buuxisiisate loonsannita huwachishino. Songote beeqqaanonna amaalete mini miilla mereerinni mitu mitu gibrinnu loosi dagooma horonsi'raano assanno garinni massagama hasiissannota Wedellaho loosu kaayyo kalaqate loosi kaajja noosita, darbantino miinenna jilla gawajjo ajishatenna wolootta xa'muwa kayisse suwinsanni gede raga wortino. Alatta Wondi Woradi Amaale Minino ontikki doyicho layinki loosu diri lamalki uurrinshu songo harisinoha ikkanna, qara songaafitte Dukko Amaarech Irbamoti amaalete mini aamaminnosi biilloonyi garinni assinno keenonni ga'labbo agarsiisate daganniha danchu gashshootinna latishshu xa'mo dawarate mixote garinni loonse naadisiisanno gumi borreessaminno yite Aanteteno laafu midaadi aana illachishatenni roore woyyaambera hixamanya hasiissannota huwachishino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangashi Fiitamohu loosu gumulshi rippoorte shiqishanni, bunu chigginye mitte miiliyeene honse xibbenna settana shoole kume onte xibbe winxoonnite giddo mitte miiliyeene honse xibbenna lamala lamala kume sette xibbenna sette mudhinota kule, haaro buna kaasate mixo aanano jawa illacha tungoonnita xawisino. Tonaa lamala kume mitto xibbenna sajina mitte toone hayishshame buna afi'ra dandiinoonnitano guwursino. Sawa gannanni sase kume onte xibbe sajina mitto godowii noo amuwi fayyimmate uurrinshara harunso assi'rino yinohu qaru gashshaanchi, ontu dani xisso gargartanno kittiwaate sase kume lame xibbe ontena saseho iillishate dandiinoonni yino. Amaalete mini miillano loosaminno loosi naadisiisannoha ikkinota kulte, korkaatiweelo waagu lexxo ittisatenni heeshshote oolto gargarranni doogo gashshootu mala noosi yite wolqatenni hala'lanni nooha jilanna saibboomiine gobbate geerri garinni loosu aana hossanno gedenna ga'labbote aanano illachinshanni gede xa'mitino. Hajo la'anno bissano ka'inno xa'monna dawaro aana hedo wortinnoha ikkanna, ka'inno hedubba sasu agani wiinamu mixo biso assine loonsanni yite amaalete mini miillano irkonsa kaajjishshanno gede xawissino. Wole widoonni Wonshi woradi amaale minino shoolki doyicho umikki wiinamu songo harisinoha ikkanna kalaa Bereketi Befiqaaduha qara gashshaancho asse mootoonse haaro dayino gashshaanchi woradu daga xa'midhanni keeshshitinoha safote latishshi, dagoomittetenna miinju handaarubba huluullonsa tirate dagoomu ledo sumuu yee loosanno gede xa'mite, kaphu rippoortenna bainchu assooti sufannokki gede xaantino. Haaro mootoo'minohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Bereket Befiqaaduhuno aamantinosi mootimmatenna dagate eeggo garunninna murci'raanchimmatenni fulannota yoote mini pirezidaantichi widoonni qaalu gondooro eatenni xawise, dagate huluullo ikkitanno hajubbara balaxo uyne loonsannita egensiisino. Dagate xa'mo qolatenna qarra bade afate Wo'munku woradu quchumira galannota xawisinohu qaru gashshaanchi, rakkino lopho abbate halamme loonsannita guwursino. Silanchonna taalo fayyimmate owaante injeessate illacha tugge loossanni noota Arbagonu woradi fayyimmate agarooshshi borro mini egensiisi. Woradaho dagooma hanqaffino fayyimmate wowe owaante looso faajjetenni hanafisiinsi yannara woradu fayyimmate agarooshshi borro mini sooreessi kalaa Melles Ahimedihu gashshootu ledo halamme millimillotenni hedo cu'mishiinshe mannu miila ikkanno gede loonsanni hee'noonni yee, tekinoloojetenni irkisamme woxu gashshootinna taje badate kaajjine loonsannitano xawisino. Woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mangistu Maatewoosihu woradaho tonaa mitto kume ali manni sase xibbenna lemoo birra fushshatenni miila ikka dandiinota kule, taalo hanqafaanchonna murcidhino owaante dagoomu afi'ranno gede loonsanni hee'noonnitanna aantetennino addi lao tunge loonsannitano egensiisino. Qoqqowu Fayyimmate Biiro Layinki Sooreessi Kalaa Yohaannis Latamohu isi widoonni, owaantete tuqishshanna islanchimma buuxisiisate fayyimmate uurrinsha, hospitaallatanna riferaalete ledo loossanni no yee, qoqqowu deerrinni settaayina sette anga xibbunni iillinoonnita ikkitinota xagichu shiqono wonshate loossano kaajjite suffanni noota kulino. Qoqqowu amaale mine dagoomittete uurrinshu komite handaari gambisaancho dukko Ayyelech Ledamotino fayyimma gobbate lopho buuxisiisate qara ikkasenni woxu hoonginni dagoomu xissotenni gawajjamannokki gede miila ikkatenni aye yannarano fayyimmasi agadhanno assate wo'munku sharrama hasiissannotano egensiissino. Beeqqaano looso annimmatenni, baqqinaatunninna halammetenni loosse agarranninsa qeecha fultannota xawissino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshi borro mininni iillitinonkete. Meyaate qoosso agarsiisatenna miinju horonsi'raanchimma buuxisiisate addi laonni loosanni afamannota Bilaatte Gaangaye Woradi Meentu, Qaaqquullunna Wedellu Hajubba Borro Mini xawisi. Woradaho afamannori meentu dagoomittete, miinjunna poletiku maddenni horonsi'raanonna beeqqaano assate loonseenna daggino soorro qeechu la'anno bissa beeqqitinowa meyaate barri ayyaana korkaata assine qixxeessinoonni battala aana xawinsoonni. Woradu layinki gashshaanchinna dagittete owaantenna mannu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Eeliyaas Debbaw coyi'ranni, meyaati beeqqitinokki latishshi guuta ikkinokkihura handaaraho leeltanno laote qarrubba tirate loonsannitano coyi'rino. Meyaata miicannore hiittenne assootubbano qeechu la'anno bisubba ledo sharramme kaajjine loonsanni afammanni hajo ikkase woradu meentu qaaqquullunna wedellu hajubba borro mini sooreette dukko Medaanit Tuketi coyidhino. Amanyootu beeqqaanono meyaata gawajjitanno busha assootubba sharramatenni mootimmate qote ikkite qeechansa fultannota xawissino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshi borro mininni iillitinonkete. Arra daa''ataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawo ledora dancha keeshsho ikko'ne. Ane widoonni keerunni.